un chant berbère est venu déranger la ville. Une prière chantée par trois jeunes kabyles, un chant berbère pour saluer l'ancien soldat, fils d'une guerre dont les blessures sont toujours là. Pas de drapeau posé sur le corps de cet homme, juste une photo de ses copains en uniforme, une vieille image qu'il a conservée toute sa vie, comme un hommage à ceux qui sont morts dans l'oubli. C'est une histoire qu'on ne raconte pas tous les jours. Elle fait partie des grands silences qui entachent l'histoire de France. C'est une histoire qu'on ne raconte pas tous les jours. Ce chant berbère, c'est pas seulement un chant d'amour. Y retrouver en mauvais rêve le sang, les cris, les plaintes des harkis qu'on achève. Face au calvaire, les soldats restaient l'arme au pied. L'ordre était clair, il ne fallait pas les sauver. C'est une histoire qu'on ne raconte pas tous les jours. Elle dénonce les grandes souffrances de ceux qui ont choisi la France. C'est une histoire qu'on ne raconte pas tous les jours. Ce chant berbère, c'est pas seulement un chant d'amour. Le cessez-le-feu du 19 mars 1962 n'a pas fait cesser le sang. Dans les semaines qui ont suivi les accords d'Évian, des dizaines de milliers d'Algériens qui avaient fait confiance à la France furent désarmés par les troupes et livrés à leurs bourreaux, victimes des pires tortures, traînés de douar en douar, condamnés à la mort lente dans les djebels de la tourmente. Sur les 200 000 hommes engagés aux côtés des unités régulières de l'armée française, seulement 40 000 d'entre eux purent rentrer en France avec leurs familles, souvent grâce à des initiatives personnelles d'officiers français qui avaient enfreint les ordres. Ces rescapés furent parqués avec femmes et enfants dans des baraquements sordides, des camps grillagés de barbelés. Certains y sont encore. Et cette histoire qu'on ne raconte pas tous les jours, elle demande la reconnaissance de ceux qui ont cru en la France, une façon de saluer cette bravoure. Ce chant berbère, faut qu'il ne soit qu'un chant d'amour. Pourquoi ils inspectent celle des harkis et pas les nôtres? Je sais pas.
qui a donné l'ordre d'inspecter les armes? Il y a eu du changement. D'après ce que j'ai compris, c'est notre tocard qui commande. C'est plus toi, rien. Capitaine. C'est vous. Vos petits démêlés avec le commandant Bertrand sont terminés. Oui, mon capitaine. Je reprends mon commandement. Vous verrez ça, Alger. Ici, tous vos hommes ont été dispersés dans différentes unités. Regardez-moi ces vautours. Ils font des petits coucous en plus. Ils attendent. Regardez. Tu n'es pas parti. Donne-moi mon fils. Calme-toi, je pars pas encore. Je veux mourir avec mon fils et mon lieutenant. S'il te plaît, Abder, si je pars, tu pars avec moi. Et s'il le faut, je t'emmène avec moi en France. Tu me crois? Je te crois. Attends-moi ici, calme. Commandant, où sont mes hommes? Dans les camions. L'armée française quitte Azazga. Est-ce assez clair? Et Merki? Il reste ici. On ne peut pas faire ça. J'exige de rester avec eux. Je vous plaisantez et votre tête balancera au bout d'une pique en moins d'une heure. Et vos testicules avec pour faire bonne mesure. Mais je m'en fous. Mon commandant, je vous en supplie. Ces hommes se sont battus, ils ont cru en la France, merde! Mais donnez-leur des fusils! Pour que les chalets à galère récupèrent, ça vous suffit pas de leur laisser l'Algérie? Encore là. Les hommes sont énervés, il faut partir. Regardez les choses en face, Lussac. Armé ou pas, les faits la guerre de 100 ronds. Qu'ils soient rapides. Laissez les monter dans le camion, je vous abats. Merci, capitaine. Allez, hop. Allez. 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 Go. Immobile et glacé, le soleil de Verdun veillait sur le sommeil du fils de Noureddin. Les blés mûrs d'Italie, couchés au vent d'été,
caressait les cheveux gris d'un fils de Noureddin. Là-bas, sur le fleuve Mekong, flottait une fleur fanée qui frôla les doigts blêmes d'un fils de Noureddin. Areki, Areki, Areki. Le soleil de Berlin veillait sur le sommeil du fils de Noureddin. Les blés mûrs d'Italie, couchés au vent d'été, caressaient les cheveux gris d'un fils de Noureddin. Flottait une fleur fanée qui frôla les doigts blêmes d'un fils de Noureddin. Soit ton nom, apaise enfin la blessure, pour que dorme dans la paix les derniers fils de Noureddin. Toute l'Afrique.